Афанасий Григорьевич кыыһын, иһиэнин кытта иэттиһэн өрөгөй түгэҥҥэ тиэтэйэр. Кэмпэндээйигэ бүгүн дьоро күн. Хаарбах туруктаах дьиэлэри көһөрүү тосхолунан хабыс-саҥа үс мэндиэмэннээх таас дьиэ аанын тэлэйэ аһар. Дьон үөрүүтэ үгүс, махтала улахан. Иккис нүөмэрдээх квартира биир хостоох бу балтым Лена Баттаховалаах үөрэ. Наһаа үөрдүм. Саҥа таас дьиэ 33 квартиралаах. Киирээти кытта сылаас муоста тэлгэммит, билииккэлээх, оһох бэлэхтээх, толору өрөмүөннээх, өссө оҕо былаһааккалаах. Үс мэндиэмэннээх таас дьиэҕэ благоустроеннайга күлүүс туттубут. Биһиги ийэбит олорбут дьиэтинэн аатынан балтым бииргэ олорбут балтым Оля аатыгар ылбыттара. Манна ийэбит тээкэйин киллэриэхпит, кини баарын курдук саныахпыт. Баһаҥа квартираттаммын олус үөрдүм. Наһаа бу өрдөөҕүттэн уруттаан отубутун уопсай дьиэлэргэ олорбутум эргэ уопсайга. Үөрүүлэх быһыыга-майгыга күлүүс тутан баран хыт-хымар таһааран барыахха диэн ханааттан кэлэн ата алаадьы астаан эбит. Квартира миэхэ биэрбиттэрэ наһаа үөрэн турабын. Бу дьиэ тутуутугар олохтоох дьон үлэлээтилэр. Афанасий Егоров үлэ хаҕылныаҕыттан тыраахтыр тимир көлөтүнэн көмөтө элбэх. Ол да иһин дьон махтала кини таҕыстаҕын аайы өрөгөй үөрүүтэ. Кини манна эмиэ дьиэлэннэ. Үөрэн бу дьиэбин ыламмын. Так бэйэм бу дьиэ тутуутугар үлэлэстим. Тырахтарыыстаатым. Отаһар үчүгэй тутуулаах үчүгэй дьиэ. Тугунна баран ыахпыт диэн этим. Тутуу акылаата котлован диэн уустук ньыманнан оҥоһулунна. Кылгас кэм иһигэр олус хаачыстыбалаахтык, бэйэлэрин уоллара Герман Терянов Нитстрой тэрилтэ тутан дьэндэттэ. Бастакытынан фундамена котлованнай. Бу Сунтаар улууһун үрдүгэр ханна да тутуллубатах строительство диэххэ дуу. Ото дойдулаах киһи үөрэн бары бары учууталларым, бары били балтыларыҥ, соседтарыҥ, дьиэлэммиттэриттэн, табаарыстарыҥ дьиэлэммиттэриттэн наһаа үөрэбин. Кэмпэндээйигэ алтон сыл буолан баран сабыс саҥа уопсай дьиэҕэ 100 киһи олохтонон отор кэминэ малааһынны ол хайа иннинэ бар дьоҥҥо чалбаран тэрилинэ. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар, Кэмпэндээйитэ. Хаҥа дьиэлэммиттэргэ итиистиҥ!